I found your cookie and straw. Órale, ya está suelto. Haz cuescún. Camínale. Camínale. Ya, camínale. Ya está suelto. Hvordan er det med dere ikke har med de bøyene? Dart. Men vi har ikke med hånden. Vi har ikke med hånden. Hvor er det? Vi har ikke med hånden. Det er perfekt. Det er med hånden. Kom, vis, Monteo. Hvor er det ny? Er den ikke så drøy? Hvor sitter den? Schmack. Das ist ein Schmacker. Das ist ein Schmacker langer Schnurrbart und so. Ja, wie wir mit Jan Enzo. Da, Greine, das hätte man auch.